Матч судят: судья Альберт Андреев, город Ижевск. Второй судья Герман Пушкин, город Ижевск. Судья-арбитр Алексей Шишкин, город Ижевск. Команда «Кристалл», второй фол. Предупреждение команде «Кристалл» получил Сабир Карим, номер 4. Минводы, Ижевск. Первый фол. мяч. Ворота команды «Шаныт» забил абсолютный судья, номер 10. Команда «Зенит-Ижевск», первый фол. Мяч в ворота забил. Команда «Кристалл», второй фол. Команда «Синий Ижевск», второй фол. Команда «Синий Ижевск» требует перерыва. Всё. На площадку приглашаются команды ЮжНефть, город Пугачёв, и «Норма» Ю-18, город Нижний Новгород. Послушайте составы играющих команд. Команда «Лидер». Футболки. Красные. Номер 1, Курбанов Сергей. Бибин Сергей. Номер 2. Номер 6, Кузьмин Владимир. Номер 7, Курбанов. Номер 9, номер 10. Номер 20. 30. Губанов Сергей. Номер 20. Шаймиев Александр. Команда «Норма». Футболки чёрные. Номер 1, Владислав. Номер 44, Марков Андрей. Номер 40, Жижев Андрей, капитан команды. Номер 26, Войтов Сергей. Номер 26, Кулидеев Егор. Номер 32, Демьян Денис. Номер 39, Куликов Александр. Номер 45, Севас Артём. Номер 46, Егошин Дмитрий. Номер 67, Морозов Андрей. Номер 68, Рынов Роман. Номер 78, Михаил Артём. Нижний Удьял, город Ижевск. Второй судья Шишкин Алексей, город Ижевск. Судья хронометрист Андреев Альберт, город Ижевск. Норман ТВО. Мяч забил Мамаев Артём, номер 78. Лидер первенства. Команда «Норма». Последняя минута первого тайма. Номер первый фол. Предупреждение команде «Норма» получил Гагарин Владислав, номер 1. первый фол. Лидер, фол. Норма, второй фол. Третий фол. Мяч в ворота команды «Лидер» забил Мамаев Артём, номер 78. Номер 3, фол. Последняя минута матча. Предупреждение получил на высоком приёме. Команда «Сенсор», первый фол. Пошла последняя минута первого тайма. Предупреждение получил Иванов Андрей, команда города Ухты. Мяч в ворота команды «Сенсор» забил. Гаранин Никита, номер 28. Команда Узьы, первый фол. Команда «Шеф», первый фол. Команда «Шеф», нужный перерыв. Предупреждение получил Кузнецов Дмитрий, номер 11, команда «Шеф». Команде «Шеф» вместо Горячева Александра ворота защищает Руслан Максутов. Мяч в ворота города Уфы забил Халиуллин Азат, номер 9. Команда Уфы, второй фол. Пошла последняя минута матча. На площадку приглашаются команда «Кристалл», город Ижевск, и команда «Норма», город Нижний Новгород. Кирилл, номер 11. Огородников Влад, номер 3. Курбанов Рамиль, номер 7. Кудряшов Егор, номер 17. Бычков Яков, номер 15. Лошин Семён, номер 19. Сабиров Анатолий, номер 4. Поцелуев Аким, номер 14. Востриков Иван. Росин Сергей, номер 25. Тренер команды Алексей Дмитриев. Куликов Александр, 39. Соков Артём, номер 45. Егошин Дмитрий, номер 46. Морозов Андрей, номер 67. Здоровый Роман, номер 68. Романов Артём, номер 78. Сафонов Шубин, номер 86. Перед командой Лос-Анджелес. Команда «Кресна» первый фол. Команда «Город» минуту перерыва. Последний минута первого тайма. мячу ворота. Команда «Кристалл» принимает. Передвижение. Мяч в ворота команды «Кристалл» забил Сайфуллаев Шамиль, номер 86. Команда «Кристалл», минутный перерыв. Последняя минута матча. Мяч в ворота команды «Кристалл» забил Мамаев Артём, 78. Команда «Вормон» минута перерыва. На площадку приглашаются команды: СШ номер 31, «Южвидер». Команда «Лидер», первый фол. Пропущены составы играющих команд. Спортивная школа номер 31, город, номер 7, Новосёлов Кирилл, номер 16, Журавлёв Денис, номер 28, Горюшин Никита, номер 88, Павлюкин Равиль, номер 35, Дубровин Николай, номер 69, Чичков Эдуард, номер 18, Журавлёв Александр, номер 91, Хайретдинов Роберт, номер 99, Бондаренко Павел, номер 13, Жуков Руслан, номер 19, Лебедев Сергей, номер 8, Попов Сергей и номер 11, Пьянов Андрей. Тренер команды Бекбулатов. Команда «Южвидер», город Пугачёв, футболки красные. Номер 1, Жуков Евгений. Номер 2, Питинов Илья. Номер 3, Жиров Георгий. Номер 6, Кузьмин Никита. Номер 7, номер 9, Касимов Павел. Номер 10, Султыцын Артём. Номер 22, Аблеев Рустам. Номер 25, Алтухов Александр. И номер 21, Шутка Вениамин. Мяч судьям. Судья Мышкин Герман, город Ижевск. Второй судья Шишкин Алексей, город Ижевск. Судья Кузьмин, город Ижевск. Выступил Акупов Руслан, номер 13. Команда Уфы. Лидер, второй фол. Предупреждение получил Живов Георгий, номер 3, команда «Лидер». Тайм-аут, команда Уфа. Последняя минута первого тайма. первый фол. Лидер, первый фол. Лидер второй школы. Последняя минута матча. Мы начинаем церемонию открытия соревнований по мини-футболу первенства Приволжского федерального округа среди юношей до 18 лет. На церемонии открытия присутствуют министр по физической культуре и спорту Удмуртской Республики Денис Викторович Парахин, заместитель председателя Федерации футбола Удмуртской Республики Александр Павлович Ситников, директор спортивного КОК «Арена» Евгения Владимировна Григорьева, главный судья соревнований Сергей Александрович Леонтьев. Перед тем, как передать приветственное слово почётным гостям, Ассоциация мини-футбола Удмуртской Республики поздравляет Дениса Викторовича с днём рождения, желает крепкого здоровья, профессиональных и творческих успехов. Слово предоставляется министру по физической культуре и спорту Удмуртской Республики Денису Викторовичу Парахину. Добрый день, дорогие друзья, коллеги. Спасибо большое за поздравления, очень приятно находиться в свой день рождения на спортивных аренах, смотреть, как спорт развивается. Я в спорте с 13 лет, и для меня спорт — это, в общем-то, часть меня неотъемлемая. Поэтому я каждый день со спортом живу, встаю и просыпаюсь. И каждому из всех здесь находящихся желаю того же. Уважаемые друзья, я рад приветствовать всех на этом замечательном празднике спорта от имени Министерства спорта. И хочу особенно поприветствовать традиционно гостей Удмуртской Республики. Пожелать вам, чтобы, невзирая на результат сегодняшнего турнира, Удмуртская Республика вам понравилась, и вы обязательно к нам вернулись с друзьями, с родителями в качестве туристов. У нас есть что посмотреть в Удмуртской Республике, а мы берём на себя обязательство организовать ваш тур по Удмуртии, чтобы у вас остались только самые тёплые воспоминания о нашем гостеприимном крае. Дорогие друзья, для нас большая честь проводить этот турнир. Впервые первенство ПФО по мини-футболу проходит в Удмуртии. Для нас большая ответственность. Я надеюсь, что мы проведём на большом, на высоком организационном уровне. У нас всё для этого есть. Команда, люди с искрой в глазах. И в этом контексте хочу сказать большое спасибо Российскому футбольному союзу за доверие, Федерации футбола Удмуртской Республики за организацию и, конечно же, Ассоциации мини-футбола за то, что поддерживают и развивают мини-футбол в Удмуртии. Для нас, в общем-то, иметь таких партнёров — это большая честь. Мы, в свою очередь, тоже берём на себя обязательство поддерживать и развивать футбол, мини-футбол. И здесь, наверное, мы все солидарны. Ну, а вам, ребят, кто сегодня будет оспаривать первенство на этом паркете, я желаю, чтобы без травм, потому что травмы, они убивают спортсмена из процесса надолго. Ну, а победить должна та команда, которая является самой сплочённой и больше всех тренировалась. Договорились? Всё, в общем, успехов! Побеждайте! Звучат национальные гимны Российской Федерации и Удмуртской Республики. Равнение на флаге. Следующий парень может приступить к разминке. На площадку приглашаются команды «Зенит Ижевск» 2006, город Ижевск, команда «Сенсор», город Заречный. Представляем состав играющих команд. Команда «Зенит Ижевск» 2006. Состав команды: номер 15, Гиндулин Тимур. Номер 5, Гиндулин Руслан. Номер 7, Ильяс Максим. Номер 10, Коваль Глеб. Номер 11, Сачин Руслан. Номер 21, Сергеев Сергей. Номер 15, Тарасов Даниил. Номер 6, Широбоков Артём. Номер 9, Закиров Эмиль. Номер 2, Прохоров Дмитрий. Номер 22, Кириллов Павел. И номер 26, Никин Иван. Тренер команды Гусаков Иван Александрович. Команда «Сенсор», город Заречный, футболки серые, гетры чёрные. Вратарь команды номер 46, Горячев Александр. Номер 14, Косухов Руслан. Номер 12, Изюркин Илья. Номер 58, Перепелкин Никита. Номер 3, Пескунов Никита. Номер 10, Прольцев Никита. Номер 9, Кабибуллин Азат. Номер 57, Сидоров Глеб. Номер 11, Кузнецов Дмитрий. И номер 7, Закиров Руслан. Мяч в поле. Главный судья Шишкин Алексей, город Ижевск. Второй судья Андрей Фабер, город Ижевск. Мискин Герман, город Ижевск. Команда «Сенсор», первый фол. Команда «Сенсор», второй фол. Команда «Зигзаг», второй фол. Команда «Сенсор», третий фол. Команда «Зигзаг», 10 минут перерыва. Мяч в ворота «Сенсор» забил Прохоров Дмитрий, номер 2. Извините, Ижевск, третий фол. Пошла последняя минута первого тайма. Команда «Сенсор», четвёртый фол. Ӟенибежевский Руслан. Команда «Сенсор», первый фол. Предупреждение получил Перепёлов Никита, номер 58. «Зенит-Ижевск», второй фол. Мяч в ворота команды Светлоград забил Маслудов Руслан, номер 14. Команда «Сенсор», второй фол. Мяч в ворота команды «Сенсор» забил Кирилл Максим. Команда «Зенит-Ижевск». Команда «Сенсор», третий фол. Предупреждение получил Юрий Илья, номер 12, команда «Сенсор». Команда «Сенсор», четвёртый фол. Предупреждение получил Кузнецов Дмитрий, номер 11, команда «Сенсор», и Зайнутдинов Тимур, номер 13, команда «Зенит» Ижевск. Команда «Сенсор», минутный перерыв. Команде «Сенсор» замена вратаря. Ворота защищает Пастухов Руслан, номер 14. Мяч в ворота команды «Сенсор» забил Жуков Дамир, Исаков Сергей, номер 7, Акулишин Денис, номер 13, Володин Василий, номер 14, Кузнецов Егор, номер 8, Чередов Сергей, номер 9, Салтыков Илья, номер 28, Галаишин Егор. Состав команды «Звёздный 2005». Номер 1, номер 2, номер 5, Никита, номер 9, Арсен, номер 10, Кучугин Илья, номер 14, Максим, номер 7, Руслан, номер 17, Якушин Максим, номер 4, Новиков Арсений, номер 6, Ломцев Денис, номер 17, Никита, номер 15, Мартынов Илья. Сегодняшний матч Мяч в ворота команды «Звёзды» 2005 забил Кудашов Егор, номер 14. Итак, вопрос, второй тайм. Кишиков Сергей, номер 14. Звёздки 2005, третий фол. Звёзды 2005, четвёртый фол. Звёзды 2005, пятый фол. Мяч в ворота команды «Звёзды» 2005 забил Кузнецов Денис, номер 17. Игра на прошарок, первый фол. Никан добро сыграл, второй фланг. Никан добро сыграл, третий фол. Предупреждение команде Икан Добро Саров получил Акушинкин Денис, номер 7. Мяч. Давай, пока начало, молчи, ничего. Увеличь мне зум. Илья Тасин, город Елабуга. Футболки белые, кепки белые. Номер 25, Ахмедшин Владислав. Номер 8, Кирпичников Назар. Номер 7, Тарасов Ахмед. Номер 15, Загитов Тимур. Номер 4, Иванов Борис. Номер 11, Новичков Артём. Номер 17, Рожин Данил. Номер 5, Никитов Антон. Номер 9, Шершов Матвей. Номер 45, Шубин Родион. Номер 69, Абдуллин Глеб. Счёт 14, город Гвадалахара. Футболки синие, кепки синие. Номер 10, Лебедев Даниил, номер 13, Нечитайло Владислав, номер 22, Курышев Илья, номер 17, Панин Павел, номер 18, Козулин Иван, номер 23, Наталья, номер 2, Мальченко Денис, номер 19, Некрасов Илья, номер 21, Гуляев Ярослав, номер 24, Милатов Андрей, номер 5, Соломон Владислав, номер 10, Ишанов Алан, номер 29, Загидинов Егор, номер 28, Дышатов Богдан. Крутин Андрей, город Ижевск. Крайний приз Шашкин Михаил, город Ижевск. Это Чирков. Последняя минута первого тайма. Волга, второй фол. Предупреждение команде «Волга» получил Калугин Иван, номер 18. Второй фол. Предупреждение команде «Олимп» получил Андрей Камалин. Мяч в ворота команды «Олимп» забил Алупин Иван, номер 18. Здесь у них Тёма, здесь Марсель. Марсель здесь уже никуда в его пути. Я прибежал. 22 двоих таких. Мяч в ворота команды «Олимп» забил Суворов Владислав, номер 5. Ог первый фол. Али первый фол. Болгар район. На игровую площадку приглашаются команды ЦДТ, город Ижевск, «Зенит Ижевск 2005», город Ижевск. Представляем участников матча. ЦДТ, футболки синие, белые, белые. Вратарь команды Никита Карпушев, номер 35. Денис Петров, номер 23. Полевые игроки. Роман Трусов, номер 11, капитан команды. Архип Николаев, номер 8. Фатих Египов, номер 10. Адель Хабибуллин, номер 17. Александр Бердников, номер 88. Матвей Зубарев, номер 89. Олег Гашин, номер 4. Александр Ильин, номер 8. Данил Бобылев, номер 27. Рамиль Зарипов, номер 17. Александр Уколов, номер 13. Артём Артём Туранов, номер 9. Тренер команды Константин Геннадьевич Хренов. «Зенит Ижевск 2005». Футболки белые, гетры синие. Вратари команды: Фадей Пирин, номер 16. Никита Шмырёв, номер 1. Полевые игроки: Георгий Северов, номер 5, капитан команды. Степан Бегун, номер 45. Анатолий Буков, номер 10. Рамазан Гафаров, номер 15. Ярослав Иванов, номер 27. Тимур Нигматуллин, номер 25. Максим Попцов, номер 11. Максим Лезгин, номер 12. Денис Пермяков, номер 50. Мяч забил Рамазан Гафаров, номер 15. Мухтадин Кубарашев, номер 13. Егор Кирьянов, номер 3. Иван Маршрутов, город Ижевск. Второй судья Михаил Шашкин, город Ижевск. Судья номер 3 Андрей Шурин, город Ижевск. Ой, «Зенит» Ижевск, первый фол. ЦДТ, первый фол. Последняя минута первого тайма. А он около М8 и М4. Ну, сейчас там ставим. Давай, а дальше? Мяч забил Георгий Селин, номер 5. «Зенит-Ижевск», первый фол. Мяч забил Максим Попцов, номер 11. СДТ, тайм-аут. второй фол. СДТ, второй фол. «Зенит», третий фол. Мяч забил Фадеев Пирин, номер 16. На игровую площадку приглашаются команды ШОМ номер 14 «Волга», город Саратов, и КА «Город Саратов». «Волга», первый фол. Предупреждение. ШОМ 14 «Волга», город Саратов, получил Кирилл Захарченко, номер 23. ИК «Добрый Саров», первый. футбол. ИК «Дом» Саров, поправка, «Волга», второй фол. «Волга», третий фол. ИК «Дом» Саров, второй фол. Счёт 14, «Волга». Тайм-аут. Вратарь, четвёртый гол. Четыре дали уже. Ну чё творите, а? Последняя минута первого тайма. Итак, первый фол. Итак, второй фол. Итак, третий фол. Итак, тайм-аут. Икар Артём Назаров, четвёртый фол. Мяч забил Андрей Филатов, номер 24. Предупреждение получил Павел Панин, номер 17. Икар, пятый фол. Данил, спокойно. Данил, иди. Данил, стой. Нет, шесть фолов бьёт. Спокойно, Саша, не трогай его. Гол. Икан, вопрос. Саров, шестой фол.